Assalamu aleykum carandarım, amansın eceyim ağaylarım. 9 aprel konsertimde bersem de veljurtuma kavarladım. Kutlu bolsun ağayın uşerdegi kuvanıp taştap gelgen kadamların. Takıldap kimdermenden aytışsam dep taktağım geldi aldı da maraldarım. Kıyalda vizat menen aytışsam dep kıyalmadım Ahmatday ağam barın. Kurdaşım Nuray menen aytışsam dep jarıyala velimi kavarladım. Al akırın argenin tandap gitti, artınan gelbeyde mi camandağım. Kıyını minbarağız bolup turgo kızlar tarafındağı kamandanın. Kızlardan calgız özün karşı çıksan kılığına tütöyün davay canım. Min kızın arasından jarap turgan minbaradan artığın tavalmadım ay. Ar gündün ata turuşu tağı bolgon, ar kimdin aça turuşun ey bağı bolgon. Aytıştagı bağa çışkan juptar elek, aytılgan ar sözünün damı bolgon. Söm söm karış karış jakın elek, sözlörünün tatımı balı bolgon. Akınsın sen bir aytışta jıldız bolup, atalgan atın minbar bar jeriden. Biz minbara dep kala verdik, bir balan azır munun jarı bolgon. Ak joluk salınganın kutlu bolsun, attaba ata saltu aru joldan. Bak kendim batır kızın alkaç elim, bakıt kuşu başına canı kongon ay. Jarığı günden öçüp tüm bölmenin, canım dep jarın aytkan günde gevin. Jan üylөнгөн jubaylar bolgonduktan jakşı sözdün köp aytıp türdөгөнün. Görsötüşpöy bir-birine karakterin, bildiritpey bir-birine jindegenin. Bakıtka balkıp jatkan keziңер bul, başına çıgabız dep bir dövönün. Gelin bala sezelek muң degenin, kүйö bala sezelek pul degenin. Bay biçem dep jatkan kezi başıňan ıldy tөгöp gül degenin. Sen andan kiyin çirkin sezesiň da, senariyi çirkin bir senariyi bul degen bir degenin. Жаңы gelin bolgonun kutlu bolsun, dağı da çogulsunçu düynelörüň. Kalganın özüň çeçip alarsın da, kakıldap kayneneňdey süýleböýün. Boydok kezden aytışkan minbaranı, boyunda var gezinde bir göröýün ay. Kabağı jarık çaçkan ayda eken, belin içke buralgan talda eken. Kız kesin estegen bu minbara sozolonup tümele kalgan eken. Gelin bolup, jaş gelin boldun hazır, bul kız kesin özüne dan arman eken. Anda kezegimdi bereyin aytıp erçe, andan kiyin sözümdü jalgay ötüm. Жаңшап elçi tünmeden gündüzündü, жаңı gelin atangan kanday eken ay. Kanday kendip mambetim, kızıgıp surat temele kızıl tildi süyle.
Бақытын сезсем жашоонун мен байымды эрте сүймөкмүн. Өмүрүмдү өткөрүп мен өзүм күйбөкмүн. Оттоюн сезсем сүйүүнүн 30-умдан өтпөсүн мен ошо 18 делең ой тиймекмин. Анан боюнда барбы дегендей сен кыйыттың сөздү эркелеп. Биз аз күн болду баш коштук маке, ага азырынча эртерек. Сен аңдыбай келин курсагын, алдагы чанач карынга азганың бир аз эң керек. Атенең келип өткөндө, арыктагын балам деп сени алып барган залга желкелеп. Сен томпоюп дале жүрөсүң той топур деп темселеп. Алууга сенин курсагың биздеги акушерлер белсенет. Сени аябай күтүп жүрүшөт, акын досуң келсе деп. Маке кел сага жардам берейин, кесерева кылсаң да курсагың кести деп салчыңа эртелеп. Анан комуз болуп эрмегиң, аргандай кетти термедиң. Алырас 2 ай мурун мен ак тоюмду бергеним. Маанилүү күнгө күбө бол деп мамбетим тойго кел дедим. Төрүмдө сыйым көргөнчө төгүлү ырдап бер дедим. Элим кашайып мен да алыста тейжикке чектеш жердемин. Ошол кошунамдан үркүп жаттыңбы, же кошмойдон ой маке качтыңбы? Негедир баткенге тойго ой келбедиң? Ары келе туулгамын ата-энемен, балпайган бала болдум бата менен. Акушерлер чакырды деп жатабы, анда мен ошол жака баса берем. Качан кампайган курсагымды костюмдун артына ката берем. Бар десең чакырсаң барайынчы, балким мен бир жаңылык ача келем. Такылдап акушерлер кесем десе, таң калып мен эмнеден кача берем. Мен деле жипке тизгендей арык бойдон жүрбөймүнбү, кескен жердин ороп алып мата менен. Кебездей жумшак колуң кесем десе, кебелбестен кыңк этпей жата берем. Комго пайда тийгизбесем да күрөк менен, кол күрөшүп алышпасам да билек менен. Билгеним бала кестен ушул өнөр бир бучкагын айтыштын жиреп келем. Экинчи канат мага пайда болуп, эстрададан да пайдубал тиреп келем. Анан дагы жарчылык кызматым бар, акын кыз сен мунумду билет белең. Элдер менин 2 ай мурда чакырышат, мен да сөздү бүтүрөм илеп менен. Бул Ошко барып 1 айдан соң кабар келди, миң бара бирөө менен жүрөт деген. Күн тизмемде болбоптур туугандарым, күнүң эрте миң бара күйөөгө тиет деген. Ошондуктан тоюңа бара албадым, куттуктап бөлүшкөмүн сүрөт менен. Жолукканда бир белек беремин деп, жаным аңала сала жүрдүм тилеп кенен.
Men 21 yaşımdan erkek uldu boldum ele kabıldagın enelik jürök menen. El aldından oşonumdu bereyinçe erkek uldu bolsun degen tilek menen. Men jakşı berek berip jatkan kezden oturgulan agayın süröpkenen. Koşumsaңды jentek toyda koşup berem. Koluna men azırça şimek berem. Şirelti birday dep tursam sen şimekti ırga koştun bu. Kaçan birinde belegin sen konsertten jolun tostun bu. Anan erkek oldu bolgun dep egerim tilek sozdun bu. Bирок özgörüp öňü kalıptır özüňden oy kalgan şimekdiňa sen maga götörüp gelgen oy joksun bu. Oyda jok gelgen belekke elim minbardın ozundan düştü kelimesi. Erkek kişi ayalga egerim şimek berbeçü. Kırgızdın saltı arganday elim uşunday kızıkka tolu jerebeti. Bunun jakında tartulan atko jalayak menen germesi. Ma koldongon şimekten görü koşo gelse meni komuzu menen termesi. Jok degende Dubayga bilet beret dep tursam sahnada şimek bergen oy emnesi. Manili uşul bilektin elim makul dep taptım çeçimin. Tajatıp günde bayındı emi takıldatayın eşigin. Maki 7-8 aydan soň sen jentektin jersin geşigin. Sende el ulun töröbö sürümenin da enelik ıyık kesibin. Men kılımga töröp bersim deyip oşol kırgızdın er eşimin. Öyle. Uşintip Ayşatası berse şimegin harçadan oy jasap buyursaňa o elim almazım jasayt oy beşigin. Ne desem bul minbara kandaşıma, girişkim gelbese de çarvasına. Almasın beşik jasap beret deysin antenanı kondurgay tam başına. Birdeke kılsaňar da beşikti tabarsıňar, birinci bala jasap almasıňa. Ыр jakşı, aytış jakşı, dastan jakşı. Izı çuğsu jok köp жерden kaçkan jakşı. Şimek berbey biletти berbeysiňbi dep bul minbar Dubayga barıp alıp maktanmakçı. Al jaktagı bilbeysiňbi jagdaýdy. Al jaktan Dubaydan azır agörö kakşa al jakşı. İskustuvunni göl jeginde jatkanыңdan ısık göldün jeginde jatkan jakşı.
Бурч Халифада салып жатқаныңдан Бишкектің бір бурчунда жатқан жақшыға Алып келдің бі дейсің бүң өзіңдікін Арманды шығып жатат сөзің бүтін Алып кел десең ағада қам қылайын Аяғымды сен үшін талдырайын Енем атам емкіден ала келсін Енекеме қайрадан жалдырайын Ескің үйдің бір бұрышында жатқан шығар Экспресс арқылы салдырайын Сен қырқыңан шыққы шақты келіп қалар Қытайдан фураменен алдырайын Обончу ырчы төкмө баласың Ырларың менен журутума жағасың Сен менен сыймыктанып мактанып жүрөмүн Томпок адаммын Табыштап өнөргө тагдыр бактыңды Талантың толкуп бүгүн дүйнөң ачтыңды Жаштыкта гүлдөп турган кезиң бу Жаздагы жашыл баксындуу Акындык өнөр деп согуп жүрөгүң Алыстан келип мында таптың түнөгүң Эл сүйгөн чыныгы акын болгонуң Эй досум сага тилегим Öyle Концертиң куту болсун Каражан өзүңө кубанып баратам Сени өстүргөн ата энеңден айланам Арттагылар күтүп калды жанатан Эми мени кое берчи садагам Садагам, садагам Бара келді. Жооп бар бу маке? Миң бардың ұнута албай Ыйлайын бу булуттардай Сыйкырың арбап алып Сындым го жумурткадай Ездиң го куруттардай Эмиң эстеймин унуткарбай Мейлеми кыргыздын санын көбөйт Кыймылдап кумурскадай Басқаның сенин маралдай Байың жүрбүгүн сени таба албай Ал сениң издеп жүрөт Сүрөтүңдү тиктеп жүрөт Сен болдуң карматпаган жага алмай Биз жүрбүз дале сага жага албай Сүйлөйүң кошоматтай Сүйрөлдүм кошо баспай Качтың сен сүречкидей Мен калбадым кожо жаштай Миң барым дос болгондой Мунун мүнөзү токтолгондой Мейлеми мен да сүзөйүн өзгөлүмдө Сүйүүңө тоскоол болбой Басқаның сенин маралдай Байың жүрбүгүн сени таба албай Ал сениң издеп жүрөт Сүрөтүңдү тиктеп жүрөт Сен болдуң карматпаган жага алмай Биз жүрбүз дале сага жага албай Журтуңдун алкышын алып миң бар Жүрө бер дайым маралдай Бара келді. Мимбара Касымбекова жана Мамбет акын болду. Керемет айтыш күрүп берген акындарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз.